belki Maşallah ya, Bülent da ya. Evet. Bir de İstanbul'da kalıyor. Gidip gelsene anneme. Vallahi yakınmışız da. He? Nerede Ben oturuyorsun? Ankara'da oturuyorum. Anne yakın işte. Ankara'da şeyde, Fulya sitesi. Biz de Halkalı'da Soyak Evet, Park'tayız. Soyak'ta karşımda. Kardeş, kurbanın günahın boyuna sen annen Ay. de bacında. Allah razı olsun. Şu an Gidecek, tamam. kızım öbür oğlunda sizi o kadar görmek istiyor ki. biz de şimdi bazen geliyoruz Nasıl evlerine. gidip getirebilir misin Doğan onu? Öyle başlasın ilahi. Yok, Bacını uzun alıp sürer. gelebilir. Artık uzun sürer anne. Uzun sürer. Uzun mu sürer? Ev şurada. Olsun. Yine Hadi. gerek. Hadi bakalım. Sinan, Yeşil cübbesini giymiş sırtına, Mescid-i Saadet'ten mi geliyor? Ayşe anamıza selam veriyor. Anam babam feda olsun ya Resulallah, canım sana kurban olsun ya Habiballah. Fedake bi ve ümmi ya Resulallah, ruhiyel feda ya Habiballah. Onun dünya evi bir kerpiçiydi, tavanı elde yiyecek kadar idi. Yerde bir kilimi bile yok idi. Anam babam feda olsun ya Resulallah, canım sana kurban olsun ya Habiballah. Fedake bi ve ümmi ya Resulallah, ruhiyel feda ya Habiballah. Yüzü güneş gibi hep parlıyordu, dişleri inci mercan nur saçıyordu. O çok zaman ise gülümsüyordu. Anam babam feda olsun ya Resulallah, canım sana kurban olsun ya Habiballah. Fedake bi ve ümmi ya Resulallah. Ya Resulallah, ya Nurel Ayn, ya Habiballah. ya Habiballah, ya Ceddel Hüseyin, kun şefi'i ya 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 ya